yakavi nikua. Lima ga na yaca me ra nanumi ena sere. Vola ga mai vaqo vei au na yaca ni vanua iko sarasara tiko mai kina qori, vata kei na lima na yaca me ra nanumi ena sere. Viti FM Suru na Belo, ena cava tale tiko ena 5 na kaloko. Smile, happy time for my baby, love of a mother. That's why I give my baby the best. The best quality, comfortable diaper. Puts my baby to sleep just fine. Also keeps my baby skin dry. Designed for comfort, designed with love. A happy time, baby, with a nappy time on. Your best choice, the perfect nappy to keep your baby happy and dry. Happiest times. All the time. With Nappy Time. Viti Card e kena dau kina, mai na bisinisi lalai ki na bisinisi lelevu. Vakarautaka o Viti Card na online store, sega ni saumi. Mo rawa ni volivolitaki Viti, rawa ni sosomi ena M-PAiSA kei na credit card. Kau sara ga na nomu iyaya kei na nomu matanivale. Tekivu volivolitaki nikua vei Viti Card. Sikova na vodafone.com.fj/VitiCard ena kena tukutuku matata. Conditions apply. Jai! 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 Light and crispy flavor so cool. Jai! I party in every mouthful. Have it at work, in a bus, any place. So many flavors, you love the taste. Jive, jive, jive is nice once you're down. Feel the jive. Open the pack, you start the party. Jive, the snack that's just so yummy. Introducing the new yummy snack. Jive! A party in every mouthful. Jive! Jive! Vinaka, tomani ka vakuria tiko nomuni nanumi na sere ena yakavi nikua. Bula vinaka Bill Seru, bula tai, vata na kena vei boss. Bula vinaka Lumiso kemuni na kanikana kai koso. Bula vinaka tale na vakarorogo tiko yani qo i Pangaroa. Pangaroa mai New Zealand. Bula vinaka Meli na yaca levu, sema sara tiko mai Brisbane, mai Australia. Meli na yaca levu, Ronu ni Aulitia kei Ethelyn vata kei Meli Junior. Bula re Mike, na mama ga qo, me qai nanumi mada mai na vuvale e Welesi, vei na Egi, Seni Mili, o Mami, o Lu, Sare, vakanuinui vinaka tale tu ga ni Cunningham, vei Turo, Ben, o Stio, Torika, kei Potaisia. Bula vinaka tale ga qo ga e Vuniani. Qo ga o Vuniani, na Katabula, ena koronivuli na Nadave CATD student. Vinaka vakalevu na sema sara tiko mai Nadave ena yakavi nikua. Ova tiko, LT7630, ena loma ni koro turaga levu e Suva. Bula vinaka Roko Vio Qalica, ena loma ni taxi na LT7630. Kauti tu yani na vakanuinui vinaka ena yakavi edai. Bula vinaka Lasaro Sakaravere, Tama. Bula vinaka Mike, Joseph Lui, ena Ema, Lo Ami, o Akesa, Golegole, ena Ganivatu, mai Naitasiri. Sa vakabula ka vakamoce sara tu yani ena yakavi vinaka nikua ni Golegole qori, na Ganivatu, mai Naitasiri, ena yakavi edai. Bula vinaka tale ga Mike, qo ga ena TFM Savusavu, o Jope, vata kei Bill, o Rox, kei Semici, vakauti tu yani na vakanuinui vinaka levu vei kemudou ena yakavi edai. Na vakabula tale tu ga yani vei Joseph Ratabua. Mataqali Colovena, Colovena. I can feel the thrill all over when you held me tight. Ni sa bula vinaka na sema tiko mai ena Viti FM Facebook Live, ena Viti FM Facebook channel, kei na YouTube channel ni Viti FM. Since you said goodbye. Oh, that sweet sensation. Oh, such strange emotion. I need your love and devotion. And I can't forget your charm. Now I know I was wrong to be untrue, girl. So wrong. Now I know if you really love me, please come home, girl. Come home. I love you so. Viti. Vinaka ni vakarorogo tiko mai qo na yago ni veinanumi ena sere na Viti FM Suru na Belo, ena qai cava tiko ena 5 donu na kaloko. Vakacava mada ke tukuni vei iko ni rawa ni nomu e rua na tikite VIP mo lai saravi iratou kina na timi ni Drua? Vakacava, vinakata se sega? Qo ga na ka mo cakava. Vakayagataka ga e 10 na dola se sivia ena nodratou ivoli eso na Nescafe mo rawa ni curu ena veisisivi. E 40 taucoko na tikite ena winitaki. Tolo! Sikova na Nescafe Facebook page se gole yani e dua na sitoa vakaitavi ena kena itukutuku matata. Start strong, finish strong with Nescafe and Drua. E tiko na veikalavaki. Vakira tiko beka na iyaya vakalivaliva nuitaki bula dede? Gole mai The Gokulls. Digidigi mai na yaca kilai vakalivaliva: Philips, Siemens, Mitsubishi kei na Whirlpool. Ke o vinakata na air conditioner, washer, dryer, kato ni wai liliwa, se iyaya ni vale cava ga, e tiko vei keitou. Ni o digitaki Gokulls, ena vakacegu baleta ni o vakayagataka vinaka na nomu ilavo. Kua tale ni qai vabera. Gole yani ena sitoa nei Gokull voleka vei iko e Suva, Nakasi, Nadi, Lautoka, Ba se Labasa mo vakadinadinataka. Vakarau dola qo e Sigatoka. Sa rawa tale ga na hire purchase vei Carpenters Finance. Ena vula oqo, ena UN Commission on the Status of Women, e sa tavoci kina na Sendai Gender Action Plan. Shifting the Power Coalition Partners e sa sureti kemuni na veiliutaki ena Pasifika mo na mai tomani ira na marama ena kena cuqeni na sasaga